Enn konferans de pres enn tipe spesial, parski nou lavey nou kongre anuel. E nou ena trwa size, nou pran enn tipe Lasanble Nasional, nou pran aktialite politik rapidman, epi nou pou al lor, biensir, sur le kongre. O nivo de Lasanble Nasional, mo bizin dir antan ki nouvo lider lopozision, ki mo extrememan satisfe di travay ki finn abat par tou bann depite lopozision, san exsepsion. San exsepsion, nou finn fer enn travay extraordiner depi enn mwa ki Lasanble pe sieze. Mo rapel zot, Lasanble inn repran le 28 mars, nou finn gagn sink sesion. E pandan kat sa bann sesion la, nou finn al ziska extrememan tar. Enn, premie, segon sesion, nou al ziska 1h30 dimatin. Segon sesion, nou al ziska 3h dimatin. Non, sorry, mo refer li. Premie sesion, ti fini 6h15. Segon sesion, nou ti fini 1h30 dimatin. Trwaziem sesion, nou ti fini 3h dimatin. Katriem sesion, nou fini 5h30 dimatin. Hein? Donk, nou travay boukou, boukou. Mo tronpe ankor enn kou la, non? Se donk pa, pa bizin ankoler ar mwa, hein? Mo refer li. Pa bizin ankoler ar mwa. Ale. Se sink sesion. Sink sesion. Sink sesion. Ase ar mwa la, hein? Ale la, sink sesion. Mo refer? Reye? Refer. Ale, ale. Premie zour, nou sieze, li ti ziska 6h15 apremidi. Segon zour, segon sesion nou fer, nou ti al ziska 1h30 dimatin. Trwaziem sesion nou fer, nou finn al ziska 11h30 de swar, hein. Katriem sesion, ziska 3h dimatin. Sinkiem sesion, ziska 5h30 dimatin. Sa, mo pa'nn tronpe sa kou la. Donk, sa se seki nou fer. Ki vedir ki dan sa sink sesion la, nou finn sieze pandan 78 er. 78 er pandan sink sesion. E boukou terib. Lopozision finn poz 280 kestion dan sa enn mwa la. Pa tou ki'nn gagn letan reponn, me inn poz 280 kestion. Lopozision inn amenn trwa mosion. Enn mosion disallowance kont Speaker, enn mosion disallowance kont lefe ki Metro Express exanpte EIA, enn trwaziem mosion lor GN 15, lefe ki nou pe azordi tir tou kontrol lor propriyeter aksion dan sertin, propriyeter sertin aksion dan Financial Services Commission. Vwala donk trwa, mo finn dir, trwa mosion ki nou'nn fer. Bann PNQ finn bann evennman nasional. Mo ena bann kamarad, zot amenn tranzistor dan zot biro zis pou ekoute kouma PNQ deroule a 11h30 tou le mardi. Retransmision an direk finn redinamiz lapolitik a Moris, li finn osi demokratiz Lasanble Nasional. E seki inportan ki nou rapel, se kan bann minis, Premie Minis pe reponn, li pa pe reponn a enn depite. Azordi, li pe reponn an direk a lanasion tou antier. Donk sa, li inportan, sa sanzman, donk, dan fason ki Lasanble Nasional pe deroule mintnan, nou gagn linpresion, se enn fe, ki kan bann minis reponn, Premie Minis reponn, li pe reponn a lanasion tou antier, parski tou Lil Moris ekoute. Swa zot ekoute pandan zot ler travay mem, oubien kan zot dan loto, oubien leswar kan zot rant lakaz. E sa, donk, se enn gran exersis dan latransparans e lademokrasi. Mo bizin rapel ki bi bann PNQ, se d'informe lapopilasion. Zet lalimier kot ena bann zonn donb. Fer resortir tou seki bizin resortir. Fer gouvernman explik so bann aksion e so bann priz de pozision. Revey bann parese. Sa osi, enn bi enn PNQ, kouma nou revey National Empowerment Foundation, se sa osi, enn bi enn PNQ, e denons bann abi ki ena e ki pou kontigne ena. Donk, e nou fer sa bann PNQ la san frayer ni faver. Kot ena problem, nou atak sa bann problem la. Bann mosion, okontrer, se bann mosion ki vinn obliz gouvernman zistifie so bann aksion. sirtou bann motion disallowance. Finn gagn de motion disallowance pou ki gouvernman vinn zistifie kifer pa bizin EIA e kifer pe tir kontrol lor bann konpagni servis finansie. Enn trwaziem motion de ce genre finn depoze yer par Aurore Perrault. Se enn motion disallowance kont GN 52. E GN 52, li finn emet par Lintegrasion Sosial, Minister Lintegrasion Sosial, e li vinn met bann guidelines pou CSR. Nou pa satisfe sa GN 52 la, sa bann guidelines la. E donk, nou depoz enn motion, Aurore Perrault finn depoz enn motion yer, e li pou debat, bien sir, dan le semenn a venir. E pou fini lor sa vole la, mo dir koumsa ki si lopozision res ini, si lopozision res solider, mo perswade ki nou pou gagn eleksion zeneral avan lafin de lane. Manier ki mo trouv nou pe ale o nivo lopozision. Me zis enn ti kou, mo ti a kontan pran sa PNQ de mardi la, parski inn bien kouver par lapres, donk pa pou repran li tro. Mo persiste e mo signe pou dir ki Omega Ark finn resevwar boukou de faver, finn favorize par NIC Healthcare Limited. Li finn favorize parski de le debi, depi oktob 2015, e mo ena tou papie, depi oktob 2015, pe dimann limem donn proof of funds. Parski so lof, nou bizin rapel, an oktob 2015, li pou 62 milion de dolar, 62 milion de dolar, setadir 2,3 miliar de roupi. E ou pa aksepte enn lof pou 2,3 miliar de roupi de ninport ki, X, Y, Z. Ou dir, ok, nou avoy enn lof, be misie, be, eski ou ena sa kas la, kouma ou bizin, si mo aksepte, ou pe fer lof, si mo aksepte ou lof, eski ou ena sa kas la? E donk, depi sa lepok la, BDO, dan se ka la, pe dimann li donn prev ki to ena sa kas la, depi oktob 2015. Dakor? E zame li pa done pou sa 62 milion la de dolar. Zame li pa donn proof of funds. Pravind Jugnauth vinn dir dan parlman ki se an out 2016 ki li donn enn let dan enn labank ki apel Crédit Industriel et Commercial. Me an out 2016, sitiasion inn sanze net. Li napli pe aste batiman. Li pe aste zis lekipman pou enn tier so pri. Donk, mo pwin, se ki depi oktob 2015, li ti bizin soumet proof of funds, li pa'nn soumet, tou finn tarde. Kan tou finn tarde, tou bann policy holders, kontribiab, li pe kaske 20 milion, 30 milion roupi sibvansionn sa lopital la par mwa, parski lopital la, so reveni mwins ki so depans par anviron 20 milion, depan bann dokter, sa la, 20 a 30 milion par mwa. Donk, kan pe tarde, depi oktob 2015, pe favoriz Omega Ark, se kontribiab avek Super Cash Back Gold depositors ki pe peye. E lan dernie, kan nou vann li ek Ciel pou 700 milion roupi, se zis 77 milion roupi ki rant dan lakes, parski tou leres bizin ranbours bann avans ki finn done. Hein, zot konpran mwa, hein, setadir sa retar la, li di a lefe ki Omega Ark finn favorize. Inn favorize parski, mo redir li, an 2 out, oktob 2015, demann li proof of funds, li pa done. An novam 2015, demann li 10 poursan so depo. 10 poursan kom depo. 10 poursan kom depo, setadir 6,2 milion de dolar. Li pa done. Le 16 desam 2015, zot dir, me donn zis 200 000 dolar. Sa osi, li pa done, 200 000 dolar la. Le 31 mars 2015, kan linn fini vinn, on dirait, pe aksepte so lof, zot dir li vers sa 60 milion la, inn redwir 62 vinn 60, vers sa dan enn escrow account, setadir enn kont tanporer kot enn noter. Zame li pa fer. E donk, se kan lof la sanze ki, dapre Pravind Jugnauth, li soumet enn proof of funds pou apepre enn tier le montan. E mwa, mo ti a kontan, mo'nn demann Pravind Jugnauth pibliye sa let la, parski, kouma mo dir, se kontribiab ki vinn fer lefre, pibliye sa let de out 2015 de sa labank Kredi Indistriel e Komersial pou nou gete vremem ki ti ena dan sa let la. Donk, e nou kone ki an out 2016, deal la li anile, parski zame Omega Ark pa peye. Zame, mem sa enn tier pri la, zame pa peye. Atann limem, Anne, ma ser Anne, kan zour vini, zour ale, zour vini, zour ale, kas zame pa rant Moris, lan dernie zot anil. E se enn gasi terib ki finn kout, dapre le dir mem de Pravind Jugnauth, 623 milion de roupi, sa, tou sa retar la, kontribiab, Super Cashback Gold finn bizin sibvansionn lopital la par 623 milion de roupi. Parski kan nou pran 700 milion, nou resevwar 77, ladiferans, hein, li 623. Ok? Donk, mo koz rapidman lor Heritage City. Heritage City ti enn proze ki pilote direkteman par Anerood Jugnauth. Kan li pa ti Moris, mo'nn prezid Konsey de Minis. E dan Konsey de Minis, an so labsans, tou dimoun inn trouve ki dan so form, sa Heritage City la pa kapav al delavan. Konsey de Minis rezet Heritage City, mo pe prezide. De zour apre, li rant laeropor, dapre mwa, li fer enn gros koler, li apel enn special cabinet meeting. Enn zedi, alor ki ena kabinet tout fason vandredi, li apel enn special cabinet meeting zis pou dosie Heritage City. E lerla, dosie Heritage City pase. Parski li pe insiste. Donk sa se laverite lor Heritage City. Pou fini, nou ena nou kongre aniel demin, pa demin, dimans matin, apartir de 10 er. Nou travay diferaman, nou. Ou pa'nn trouv lafis PMSD okenn par. Nou travay diferaman parski se PMSD 2.0. PMSD 2.0 ena enn fisie de 23 000 manm ki ena bann kart, bann kart ble zot ena. Sakenn. E se sa 23 000 manm la ki nou invite. E nou invit zot direkteman parski nou ena zot nimero telefonn, nou ena zot koordone, nou ena zot email, et cetera, bann ki ena email, e nou invit zot direkteman. Donk, nou pe atann ki apepre lamwatie de sa bann manm la vinn dan nou kongre de dimans. Mintnan, nou kongre de dimans, li pou boukou pli gran mem ki miting 1er me. Ninport ki parti politik, nou bizin kone sa. E mo invit lapres vini parski nou met sez. Zot anvi vinn enn tipe boner, be zot welcome, get bann sez, kont bann sez la. Koumsa, zot a kone apre komie nonb dimoun ena. E zot welcome pou vini. E nou met sez. E zot pou trouve ki nou pena enn lasal ase gran pou pran nonb dimoun ki nou expect, setadir pre de 10 000 dimoun, kapav plis mem, dan sa zour la. Nou pena enn lasal Moris ki fer sa. Vivekananda, mo krwar, pran komie? 3, 4 000 personn. Pou donn nou enn lide ki grander, donk nou pran enn laplenn foutbol, laplenn lekol otelier Sir Gaëtan Duval, e nou kouver li net avek markiz. Sa se le kongre di PMSD. Mo bien explik li la. Pena okenn kokin, pena okenn kasiet kapav kasiet la. Dakor? Sez sa. Sez pa pou manti. Dakor? E sa donk, e nou atann nou a enn asistans rekor. Nou pou selebre, anplis donk, nou pou selebre nou 62e aniverser di PMSD e nou pou selebre osi mo 30 an an politik. Donk, mo pe vieyi, hein, e mo'nn ariv 30 an an politik tou la. Dakor? Me li inportan osi pou dir ki nou pou devwal enn dizenn bann pwin inportan de nou manifest. Nou reget le program, si ou le, di PMSD, e mo panse zot pou trouv li enn program tre, tre inportan e tre diferan. Nou, dayer, nou tem, se gouverne otreman, parski pandan 12 an preske ki PMSD finn o gouvernman, nou montre enn lot fason d'et o gouvernman, enn lot fason de gouverne, enn lot fason d'apros bann problem. Dayer, nou slogan ki nou Nou ti ekrir sa slogan la, invant sa slogan, pa kone mwa. 8 an de sela, se te rezilta lor rezilta. Ziska ler sa slogan la, li la. E kan kikenn dir li anvi fer kiksoz, ninport ki parti, zis dir rezilta lor rezilta. Se parski nou ena anvi, depi 12 an ki nou la, toultan fer nou travay bien. Nou'nn koumanse avek tre pe de depite. Nou'nn fini avek 11 depite, malerezman avek de transfiz, me ki nou pou fer, se koumsa. Me mont laprogresion di PMSD. E si lontan nou ti kapav pe fer enn kongre avek 1500 dimoun, zot a trouve dimans kouma kongre la ete. E okenn nou bann bis pa al piknik. Nou bann bis, pa pou trouv nou bann bis flik an flak. Nou bann bis, se pa bann bis piknik. Si ti ena bis piknik, mo met 500 bis, me tou dimoun anvi al piknik Moris. Lelandime, mo sir MSM pou met, ML pou met 500 bis, parski tou dimoun pe al piknik. Se pa piknik sa. Se bann bis, bann dimoun ki pou vinn selman dan le kongre. Ok? E donk, me nou pou ena kanmem enn selebrasion apre le kongre de sa 30 an de politik e 62em aniverser di Finn koz bouke sa sesyon parlimanter ki fini la, e le gouvernman pe dir ki se enn opozision vwayou ki nou koz semenn la pase. Anfin, mo bizin dir ki, mo pe parl sirman de sa insidan ant Roshi Bhadain, me mo bizin dir osi ki sa zes de Pravind Jugnauth la was uncalled for, hein? E mem enn parliamentary pou dir, me mo pa kapav tradir li an kreol pou soke madam. Hein? Lick other part, me ki, hein? E ki, se enn de reaksion, ti kapav demann enn point of order, oubien inn reazir kouma inn reazir, oubien inn reazir plito ki azir. Hein? Nou koz avek Bhadain apre, nou osi koz avek li par rapor sa. Wi, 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 efektivman, li dir mwa sa, li finn tande, boukou dimoun finn tande sa segonn bout la. Li finn tande. Sinon, ena enn kominike ki fek sorti de National, wi, wi, de NIC, NIC, ki zot dir a okenn moman zot pa gagn diskision avek Megatop. Non, mwa, mo pa kone, mwa, hein. Mo pa'nn dir sa, mwa. Get bien mo bann kestion. Mo bann kestion, se, ena enn dimoun pe tous 90 milion roupi, se sa deal la de labank, fer enn lanket, gete kisannla Megacom e kisannla sa bann stakeholders. Mo ti expect ki enn gouvernman ki la pou met lord, enn gouvernman ki eli pou netwaye, me ti pou sot lor lokazion pou dir, be, mo get enn kou ki ena ladan. Se lekontrer. Donk, ena de pwa, de mezir. Se kler, se enpe seki mo ti anvi montre, se ki ena kareman de pwa, de mezir. E sa, li bien move pou nou demokrasi, pou nou leta de drwa. Tou dokiman donn nou lor enn zafer koumsa, ou pa gete. Me si mo ti anvi al lapolis, mo pa zame parl mwa. Mwa, mo ti pou enn komision danket, parski zisteman, azordi, nou pa kapav fer konfians a lanket lapolis. Kouma ou explike ki Omega Ark inn pran posesion de Apollo Bramwell pandan enn period de tan, alor ki ou pe dir nanye pa'nn peye, pa'nn peye okenn? Kouma ou explike sa? Se sa enn lot kestion ki nou demande. Me se vre, se tou sa, se bann zafer ki montre ki ti ena enn zanr de favorize ki nou pa kapav explike. Dan enn kongre, dan nimero 8, le Premie Minis inn dir ou pa'nn poz kestion lor PNQ, lor ladrog, e si evantielman, dan le seans a venir, pou abord sa. Wi, definitivman, se mwa. PNQ, kouma ou kone, bizin son dan leker mem kan poze sa. Pa kapav poz apepre. Hein? Li pou vini, li pou vini sertennman parski mo deza, me mo fer plis ki sa mem, mo koz isi ouvertman, mo dir ki relasion ki ena, mo dir ki gran sans de cover, tou sa. Me nou vini, me selman nou bizin, kone zot blok tou, tro pou informasion, nou pa gagn ase pou linstan. An tan e lir, wi. Ena kapav sok la. Eski ou pou prezant enn nouvo lekip, enn direksion pou... Wi, nou pou renouvle, sorry, nou pou renouvle bann instans, sertennman. E wi, nou renouvle bann instans, nou exekitif, tou bann zafer pou renouvle, kouma dabitid. Me se osi enn gran reinion de la fami, de la fami ble. Sa, se inportan. Li diferan, hein, kongre PMSD, li diferan. E mwa, mo bizin dir osi ki mo redir li ki mo soke, e sa vreman mo soke, par lefe ki bann parti politik mintnan, azordi, panse ki an 2017, zot kapav fer enn miting dan gro soley, bien gro lapli, zot pe asiz sou latant, bien konfortab lor bann sez kapitone, ek enn boutey delo, e zot dimoun deor, dan soley, dan lapli, sek koumsamem, mo pa konpran ki manier enn dimoun kapav mank de respe otan pou so elektora. Se ankor enn fwa montre enn gran respe ki nou ena pou nou elektora, pou nou fer sa zefor spesial, resevwar zot korekteman. Ou pou evok lafer BAI pandan sa kongre la, oubien? Ah wi, Aprezan, ou pe demann reaksion swit a lafer Thierry Henry, zisteman. Donk, enn semenn inn pase. Wi, sertennman, gete, tou seki mo kapav dir ou, se ki mo ena boukou respe pou DPP e mo fer antierman konfians a lazistis morisien. Me eski sa anbaras le PMSD? Ben, se pa enn zafer ki kontan, li arive, biensir, hein. Li arive, e nou fer konfians a lazistis morisien. E biensir, se apartir de la personn ki deside. Mo rapel moman defe, kan ti demann, alepok, ti ena enn tipe PS, kan ti demann step down, zordi, eski zot, Step down de kwa? Me antan ki depite, ziska seki... Non, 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 pa eleksion, non, se pa posib. Se pa posib. Sa y est, pa le sel.